Aziyar video gán honó ekká honó uggwá báiye onora miss no goríba, fottí uggwá báiye saiba. Kiyólla buli hoilé bifot aibar age, musibot aibar age, musibottú basi tákon, safe tákon, yián beci zoruri. Kiyólla buli hoilé añára zedún touch mobile bebohár gorí, zedún bái ende maincé touch mobile bebohár gorér, fottí ekzon mobile mazé WhatsApp ekkán táke. Tóile añára zedún lenden gorí, besa kinar, hisab kitab, document fottor ókkol, endilla za kessú asé, ín fathá foillé añára WhatsApp or maiddome fathái, WhatsApp or maiddome gorí. Endilla bout zonottú bout dhíka group ókkol táke, WhatsApp group ókkol. Tóile ziín oinno kiyé dekí no fare, oinno kiyé dekíle nizor uore muckil aiyé, hótara aiyé, hóti ó. Tóile endilla group ókkol táke, WhatsApp group ókkol. Tóile hás gorí morotfuain hodin honó otot boi tái no fare. E za to za fore, dure dare za fore, bazarot za fore. Endilla dure dare za foille foñtó kare bout dhíla zamela ókkol ói táke, bout keñça ókkol táke. Mobile sailé mottor, cek goillé mottor, ziínoré failé mottor nizor uore hóti aiyé, nizor uore muckil ó. Tóile etolla buli óre onora aziya hassán cíki rakón, onora aziya hassán cíki rakódde óile honó mobile or engineer aileyó, honó duniyar engineer aileyó, onor ki group ín, one sat ziín document fottor ókkol, onor lenden ókkol goijjó, ín honó ekká ki gorí no faribó, tuwai lon no faribó WhatsApp ottú. Tóile onora hassán keéngori goríban, yián soón. Tóile onora zetará ei notun asó, onora aijjó ID re follow no goró, onorattú notun notun video ókkol faite mone hoilé onora ID re page ore follow gorí rakíban. Tóile hotá no barai, asól video r ikká zai, onora hassán keéngori goríban de. Foila cúrut WhatsApp ekkán ziba asé íbare open goríba. Open gorónor fore onora ziín group asé, chat asé, yiántu deháibo. Te dehádde óile ebar onorattú ziín hide gorá forer, group óile chat óile, ínore onora ki goríba, age select goríba, engori sibi dóri dóri select goríba. Tóile select gorónor fore age ínore ki goríba, lock diba. Lock dito mone hoilé abar ki goríba, eçé háttú kunattú three dot menu ziba asé, onora yar mazé touch goríba. Touch gorónor fore yar mazé lock chat hoiyóre ekkán leká dekíba, leká yíanor mazé onora touch goríba. Touch gorónor fore yíantu continue hoi ziyán leká asé, yían mazé touch goríba. Touch gorí dile onorare yíantun onorar mobile or mazé ziba kuddí ó, finger óile finger, pattern óile pattern, onora íba yíantu di diba. Tóile añár mobile or code aññí di di, di donor fore, tóile aññí ziín chat ókkol, group ókkol lock din, yíantu ottú lock chat hoiyóre ottún leká uçíbo, yíanor bútore ín táibo. Chat hoiyóre uçí táke dóile, tóile ze honó ikká dekí faribó ódode, one eçé group ókkol chat ókkol lukaijjé de yían, lock dijjé de yían ot faibo. Tóile ebar añáttu yíano dehá no za fán gorá foredde óile, tóile abar keéngori goríba, onora lock chat hoi ziyán leká asé, onora yíantu góliba. Yíantu gólnor fore onor mobile or code ziba diyó diba, yíantu abar magibo. Te magedde óile onora mobile or code íba di diba, di donor fore onorare ziín lock diyé ín yíantu chat ókkol, group ókkol yíantu deháibo. Tóile abar añáttu hide gorá fore sippa, abar yíantu three dot menu ziba asé, onora yíanottu zaiba. Yíantu zonor fore chat lock setting hoi ziyán leká asé, yíanor mazé touch goríba. Touch gorí dile onorare diyan option aibo, tóile eçé ottún ziyán hide lock chat hoi ziyán leká asé ottún yíanor mazé touch goríba. Touch gorí dile onorare yíantu create secret code hoiyóre ziyán nisottú leká asé, onora yíanor mazé touch goríba. Touch gorí dile yían mazé onorar fosóndo loiyóre onottú monot táke de endilla, fora no lage de endilla uggwá code diba. Onorar nam ó di faribá otóba nombor loiyóre di faribá. Tóile aññí honó uggwá, honó ekkán nam dir, dóro code, aññí code uggwá di, code uggwá donor fore yíantu next ziba asé, yíantu íbar mazé touch goijjum. Touch gorónor fore yíantu foila code ziba di, íba abaró di dim. Tóile íba abaró di donor fore yían mazé done ziyán asé, yían mazé touch goríba. Tóile touch gorí dile, tóile onorare chat ziín accíl, ín hide ói zaiboi. Tóile onora soón abar back aiyóre, tóile soón eçé ottú ziyán lock chat hoi leká uiththé, yían dehá no zar. Tóile abar añáttu ín tuaitó mone hoilé, ziín lukaijjí, lock dijjí, ín tuaitó mone hoilé abar one keéngori tuaiba. Tóile tuaitó mone hoilé yíantu search bar or icon ziyán asé ottún, onora search bar yíanor mazé touch goríba. Touch gorónor fore one uggwá ziba secret code diyó, onor nam óile nam, nombor óile nombor, tóile code íba yíantu di diba. Tóile aññí ziba di íba aññí yíantu di di, di diyonor fóñti fóñti one ziín lukaijjó ín yíantu lock chat yían yíantu neilóre aibó, yíantu deháibo. Tóile yían mazé touch goillé mattor one ziín lukaijjó ínor bútore one zai zaiyóre góliyóre sai faribá. Tóile ebafó gorí onora group ókkol, chat ókkol engori ebafó gorí hide gorí feli faribá. Tóile onorattú ín zodi abar group chat ínore zodi cancel gorí felaitó mone hoilé, unhide goittó mone hoódde óile onora keéngori gorí goríba. Tóile endilla goittó mone hoódde onora óde three dot menu zibá asé, yiánottu zaiba, yiánottu zonor fore setting hoi ziyán asé, onora setting bái góliba. Setting bái gólonor fore privacy hoi ziyán leká asé, onora yiánottu góliba. Yiánottu gólonor fore nisor mikká aiba, yián mazé start lock hoi ziyán leká asé, yián mazé touch goriba. Touch goronor fore nisottú ziyán option asé, unlock and clear lock chat, yiánoré touch goriba. Touch goronor fore yián mazé unlock and clear hoi ziyán ottú leká asé, yián mazé touch goriba. Touch gori dile onorar mobailor code zibá diyo íba magibo. Onor setor mazé mobailor mazé zibá code asé íba diba. Tóile añár mobailor code zibá asé íba di dile mottor tóile yián óde lock zin dila hide goijjíla, ín abar eçé ai zaibo, óde chat-or mazé dahá zaibo. Acá gorí buzí faijjó. Tóile onorattú video zodi bála lage de óile, faida fai de óile, meherbani gorí ar báiye saibar cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.